Guys, punta kami sa Senech, guys. Guys, ano, guys, ganda, guys. Nakakotse na kami, oh. Yayamanin na kami, oh. Oh. Yayamanin na kami, guys. Велю, Софію. Без треба слометами. Can I request the song? Request Filipino song? Nakakotse na kami, guys, nakagotse na kami. Pag nagdadrive, huwag magagambalain. Aha. Kadyot bay. My friend driving. Aha. Yeah. A strimmer must stand, but it's still on. A shitty silver net prembang trea. Kuwang-kuha ko na agad yung tugtugan nila dito, guys. Sandra stanay, strimmer gonna stand. Я не забуду день, як ми напевно танцювали востаннє. A streamer is a mountain. Radyo 97.1 Energy FM. Yeah? Energy FM. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до чумна. До чумна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти човне, що шукав? Що шукає на lasing na siya? І за чим туди шукаєш? Чому чого ще ждеш? Біг мій вічний, то же не знаю. порівняння, ну? Хвиля носить, Тug-tug і буря реве, скали грозять, надять, просять music is Ukrainian. слабі береги. Мене, мене. Що тут думать, що тут жити? Що питати? May dadaan na train, no? May dadaan na train. Нині жити, завтра Bibidyoan natin, guys, may dadaan na нині train. страхи, завтра пік. Aha, mabibidyoan natin, guys. Що природа Bibidyoan natin yung train dadaan. Naka-stop kami. Hinto kami, oh. Nakahinto kami doon manggagaling. Знов до себе відбере. Nakahinto kami, guys. Aha. May dadaan na train. Doon yan, doon. Тут і човне, що Доon, sa kabila. шукаєш, рідки і куди пливеш. Hindi natin alam kung saan dadaan. Dito ba o dito? Doon siya nakatingin. Щоб робу чого ще ждеш. Ay, dito nga. Kasi andito nakatingin sila lahat. Не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, Naka-stop, guys, надять, naka-stop. просять собі береги. Antay namin mag-go. Мене, Ayun na. Ayun na yung train, oh. мене, Yan. Не один втонув, тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би йде не PNR. минуло, Nakarating ang PNR dito. назад і поверну. А хто знає, може ви Punta kami, guys, sa Zenech. спасешся ти.
mamimili ang aming kaibigan, sumama lang kami guys. At sumakay kami sa kanyang sasakyan. Mamimili lang kami guys. Sasama kami guys. There we go guys. Go na kami guys. Aha. Ang tagal. May isa pa kasi. Ayan pa oh. Mga tangke yung laman. Gasolina yung laman yan. Ba oh. Ага. Вітаю в ефірі. We go now, we go now. Найважливіших подій. Спершу про підтримку військові, які виконують бойові завдання на Let's території go! Росії, отримують додаткову винагороду. Mayroon pa kasalubong na bulldozer oh. А також одноразову винагороду у 70 тисяч за кожні 30 днів виконання таких завдань. Відповідне рішення ухвалив уряд. У разі загибелі бійця на ворожій території родина полеглого отримає 15 Pupunta мільйонів. kami sa Zenex guys. У Міноборони спростували інформацію Ага. про автоматичне позбавлення водійських прав за неявку за повісткою. У відомстві зазначили, за законом передбачено тільки тимчасове обмеження права керування. Воно може бути застосоване до громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Це рішення приймається тільки після розгляду справи у суді. Тепер про відновлення. Бучанська громада на Київщині першою в Україні переробила усі залишки російських руйнувань. Йдеться про 75 тисяч кубометрів відходів. Сміття залишилося після демонтажу 4 тисяч знищених окупантами споруд. Станцію переробки відходів облаштувати допомогли Євросоюз та Ang ООН. bibilis ng mga sasakyan dito Далі про шкільне guys. харчування, привчити дітей пити більше молока. Нині над цим працюють в Мінагрополітики. Команда вивчала досвід pa humatak шкільне eh. молоко в інших країнах і дійшла висновку. Ang Ця bili lang харчова niya dito sa звичка sasakyan guys, необхідна. 2,000 Загалом euro. же в Україні молока вживають небагато, як діти, так і дорослі, удвічі менше за норму. Second hand. І наостанок про 26. футбол. Збірна України 2006 прибула до model. Батумі, де завтра проведе матч проти збірної Грузії в рамках 5-го туру Ліги Націй. Початок гри о 19-й, а вже у вівторок, Pupunta 19 kami, guys, листопада, sa синьо-жовті протистоятимуть tindahan, guys. Албанії. Mamimili Підопічні kami. Реброва зобов'язані перемагати, щоб претендувати на вихід у дивізіон А. Це поки що все. Про розвиток Dom подій в Zenyo наступних Rob. випусках. Все буде Україна. Zenek. Наше радіо. Знайомий після смак, знайомий я з тобою розмова. Коли мовчиш, не маю The driver is on the way. The driver is on the way, man. Aha. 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 хвилина по колу і збитий серце такт. Guys, yung winter jacket ko, lagi suot ko kasi nag-iisa lang. Lagi nakikita sa vlog. Wala pa akong pambiling winter jacket, ang mahal. Це наш останній акт, коли мовчиш, немає сну. Не мовчи, не мовчи. Я не можу розібрати сил з твоєї висоти. Yung cute na, lakas sumatak. Ага. Olga. Who is that? Your friend? My sister. You answer. Алло? Алло? Ти мене чуєш, ні? Я тебе не чую.
Tinawagan siya ng kapatid niyang babae. Na yung sementeryo. Pakita natin yung sementeryo. Hindi kita. Hindi na nun, no? Hindi na. Huwag mo na. Yung sementeryo nila dito guys. Traffic, guys. Traffic dito sa Europe guys. Malapit na kami, guys. Знай наших. Я знаю, не забудеш, згадаєш, ще під мінорні ноти заспіваєш. Про те кохання, що розбило серце, настане осінь, але May traffic din pala sa kanila dito. Oh. Ano? Pero hindi naman ano, gaanong mga traffic katulad sa Pinas na tukod talaga. Hindi kahit na paano, under ka agad eh. Alam niya kung saan kami pupunta eh, taga dito siya. If you want to Kaufland, yeah, Little Kaufland. Will we go there? You're so nice driver. E-bike yan, e-bike. Працюємо для перемоги. Сьогодні Україна згуртована як ніколи. А український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги. Тож ми із вдячністю розповідаємо про це. У березні Dito na kami. 22-го року Академія Дронаріум, одна з перших в Україні, Bili kami ng mga bigas, manok, saging, tinapay, ano to, repolyo, ano ba yan? Cabbage, alak, mainom sila. Tapos may toyo. Ito, bumili akong lotion. Grabe, dry skin na eh. Patatas. Tapos nandito sa loob yung iba. May mga binili kaming mga bigas. May mga prutas din sa ilalim. Yan yung supermarket dito sa ano. Sa loob. Mamaya, magla-live ako. Kaya ito. Buti dito, libre wifi dito. Open, ano sila? Free wifi. Open sesame. Free wifi sila dito sa Kaufland Supermarket. Sa mga nasa Slovakia, need 3 factory water. Ayan na, mga tropa. Inaantay pa namin yung isa namin kasama, yung si Dema.
Kakapasok lang, may pinuntahan siya bago pumunta dito sa supermarket. Ngayon, nag-aantay na lang kami. Sabi niya bibilisan daw niya kasi para hindi raw siya magtagal. Nahihiya daw siya sa amin. Yung supermarket nila dito, guys. Bawal mag-video dun sa loob kaya hindi ako napag-video. Dito lang kami sa loob. Ay, sa loob. Sa labas na kami ng counter. Bawal lang. Bawal, nakalagay dun sa ano. Security. Boss Arnold, Boss Riddle. Boss Loreto. Inaantay namin si Aha. Yung talaga yung natural na Aha. Yun talaga yung pinaka boss namin na Aha. Siya nagsimula ng Aha. Yung pinamili namin. Nagkakahalaga siya ng... Asan ang resibo natin, pre? Pre. 45.63. Kasi yan. Ako, andyan na yata sa loob. Sa loob? 45.63. Kako. Hey guys. Hindi, ipakita natin sa vlog. Ito. Ito yung resibo namin. Kakahalaga siya na 45.65. 45.65 euro. Uy, naka-live na si Redel. Yan yung halaga. Sa labas maging. Korpo kami, korpo. Tara na. Tayo sa labas. Pwede rin. Malamig din eh. Ilang sila dyan. Let's go guys. Labas na kami dun kasi baka resibo. Sunduin namin ng pulis dito. Ano dito? Ito ang mga bilihin na dito. Mga tinapay. Mga bulaklak nila dito. Mga bulaklak. Labas na kami. Kami magkantay sa labas. Tayo namin si Dima. Ang aming driver. Ang lamig! Oh my goodness. Sa labas. Hapon na dito, guys. Dobry. Nawawala sa loob. Sa loob lang na. Antayin lang namin, guys, yung aming kasama. Ito na, guys, may Kung susakin talaga ako, putang ka. sasakyan namin. Paring Rodel. Ha! Nagyaya, umihi yung tropa namin. Naiihi daw siya. Punta muna kami sa CR. Kala ko dumugo yung ilang ko gago. Let's go. Ito. Aha. Aha. Dito kami sa ano, guys. Tindahan. Libre kami ng ano. Go for the contest. Libre kami ng pinggan. Lahat. Dobrý deň, môžem sa slušne opýtať? Ďakujem pekne, prosím vás, boli by ste tak srdečne. Dali by ste nejakú chlapcovi, čo prežil zrážku s nákladným vlakom? Nie, nalilimos yan. Prosím vás. Ну, але я не mám drobný. Ja mám na karte iba. Ja, tak ja vám zaplatím zvyšok a vy kúpite celé. Tak páči sa, tu máte ten zvyšok. Stojí to 9 eur a tu som vám dal 6,50. Magpabili siya din. Bait talaga niyan. Kod. Kot. Kod. Bait niya, binilhan niya ng ano, nung isang bata na ano, yung kulang yung pera, binilhan niya, napakabait ng tropa namin.
Yan, oh. Parang ano siya, may kapansanan sa kamay. Yan, kamay niya. Kapansanan siya. Nag-request siya na kulang yung pambili niya ng ano. Kulang yung pambili niya ng jacket. Ngayon, nag-ano sa amin, wala rin kaming pera. Si ano. Bait, no? No? Bait niya, no? Dima. Смотрю. 13. Ага. Добре. Володя, добре. Bait niya. Mahal niyan, pre. Kano daw? 6 lang din mabayaran. 6 lang din. Kalahati lang mabayaran. Dito na muna guys. Bawal dito mag Ganda guys, oh. Snow. Snowman. Ito na kami. Pabanta na kami. Sa ano? Uwi na kami. Uwi na kami. Gonna go home. In club this. Máš ten bloček? A? Máš ten bloček? Kde? Potrebuješ ho? Lebo ja by som ho potreboval teraz. Lebo idem si toto, Вымініть на пеньязи? toto idem dať dole. A aby mi verili, že to mám kúpené, tak potrebujem ten bloček. Request pa? Hindi, yung may anong galin. Scammer yan. Bait, napakaswerte ni Reali dyan. Swerte ng kababayan namin babae na jowa nun. Ano mo yan? Yan namin ng mga pangpaganda ba yun? Ha? Slow, ito. Ayan. Pauwi na kami guys. Iwanan na namin sila. Ay, yung tindahan dito. Gabi na rito. Let's go. Let's go. This is my friend. Hello. Taco, Dekchuman, DM, Teddy. Uwi na kami. Kamay na lang guys. Bye-bye. Babush. Nung ano? Bait talaga. Saan yung ano? Park? Hindi ako papasok. Dito kami sa Tesco. Supermarket. Nova Mesto. Dako yan. Dobry. Sundan nyo kaya yun? Nasaan na yun? Baka yung scam na yun. Punta natin, tara. Dito siya. Bye-bye. Hanggang dito na lang, boys. A! Hindi ako makapag-A. You can go with this or you can go on car stages. Stay this. Yeah? But I go. Okay. Let's go. You don't understand it. I understand. I understand. Hanggang dito lang, guys. A!